Aymara markachiriwa purt'anta. Qullasuyu Pachamama tayka uraqisa ch'amanchiriñataki. Aymara arusaxa aka uraqisa chiqansa. Aymara arusa ch'amanchiriwa purt'aniwayta. Qullasuyu markasat amtasisa, Pachamama tayka uraqisaru ch'amanchañ layku. Aymara qhichwa jila kullakanakaxa juk'ampi ch'amapan ch'amapani sartasiñasawa. Kunja kusiskañasa, aymara arusaxa maymaya markanakana, maymaya utjäwinakana wali ch'amanchataxarakisa. Jisa, kunja askisa, Qullasuyu markasan arupa, aymara arusa ch'amanchaysnan ukaxa. Jisa, wali kusiskañaspawa, aymara yatichiri jila kullakanaka, ist'apxita suma, maymaya yatichäwinakana, aymara arusa ch'amanchayaskakiñäni. Jiwasakin aymara aru ch'amanchayañänixa, chiqpachansa, Pachamama tayka uraqisana jakäwinakasaxa, kunja kusiskañänisa. Aymara jila kullakanaka, aymara aruwa kusiñäni. Aymara arisi isisiñasa, p'inqastakirakisa. Kawkinkarakisti uka ama llulla, ama suwa, ama qhilla. Jichhasti jiwasanakataki, k'arikamaki, lunthakamaki. Katusankatarixa. Nayakiwa jiwxa, nayjarusti, waranqa waranqanakawa kutt'anipxani.